28 minutos, vamos a Cartagena. Eugenia Baena, muy buenas tardes. ¡Gol! No, Eugenio. ¡Gol del Real! Sí, no, pero es con Eugenia que queríamos hablar, hombre. Gabriel, aquí Caracol, Cartagena, Gabriel, ¿cómo me escucha? Sí, bien, es que sí, es que este tipo se mete ahí. ¿Qué hacemos con su papá, Eugenia? Sí. No, es que la verdad tengo noticias de Cartagena. Mándelo a volar, Eugenio. Mientras tanto, les cuento que ojalá se vaya desde ya de buen flota, pero les cuento que el alcalde de Cartagena, el viejo William Doe, es noticia porque se emocionó en medio de un recorrido por las calles que está siendo reparadas en la ciudad. Escuchen lo que dijo. Le quito esto. A partir de hoy me permito decir, al fin arrancamos. Arrancamos con rehabilitación de la malla vial. Vengo de la avenida Santander y ahí arrancamos. El camión. Le vinimos aquí, estamos ahorita en el contraflujo del Nuevo Bosque. También mira la máquina aquí. Ahorita voy a pedir que me la preste, que me enseñe a manejarla un poco. Para ir levantar ese asfalto. Ahorita lo van a subir a camión, lo van llevando. No, esto es fabuloso. Está emocionado el alcalde William Doe y han subido a sus redes este video, que están escuchando aquí en La Luciérnaga, video que escuchan, el audio que escuchan aquí en La Luciérnaga, y está feliz y hacía la onomatopeya de las máquinas y todo. Alcalde Doe, ¿cómo le va? Buenas tardes. Me quito esto para decir Gabriel, un saludo especial para usted. Mientras aquí arrancamos con la rehabilitación de la malla vial y pido que me dejen manejar esa moto niveladora que hace... Sí. Vengo de la avenida Santander mientras manejo otra máquina de esas que hacen Sí. Bueno, claro, pero bueno que esté haciendo eso y no regañándonos ni diciéndonos vulgaridades como a veces. Sí, a mí me gusta estar más con la cosa que... Sí. Bueno, eso pero si tú quieres que te regañe y te hace falta mi regaño, ven y me dice... No, alcalde, no, tranquilo, pero no, señor, pero cálmese. Te voy a hacer con la máquina niveladora, te lo voy a pasar por esas patas así. Bueno, no, adiós, señor, 5:30, adiós ya.